Mata upu e tolu se fulu. Wa o ina Israelu ina walatou sa ili fesoasoani ai kupito. O loo fetalai mai Jehova. O i talofa i le whanau e fōvale. O e whaia latou pule. Ai le fua mai i a te au. Wa latou sa saafo i le taulanga i me inu. Ai le fua mai i lo uanganga. Ina ia latou whaau popo le angasala i le angasala. O e sa vavali o i foi ai kupito. Au wale fesidi mai i a te au. Ina ia wha malolo sia i latou i le malosi o Farao. Ma ia latou wha tua i le paolo ai kupito. Ai avea le malosi o Farao ma mea tou te mamai. O le wha tua fo i le paolo ai kupito. E whailea mo o tō luma. Awa, saiso ana o nali. Na o fo i lana sa vali sa nesa. Wa latou mama uma o no le nuu. E lea o ngai a te ilatou. E le ma fesoasoani. E lea o ngā lava. Ai whaima whaama maluma. O le avenga manu i le tu i tonga. O loo antu i le nuu e iai puapua ngā ma le atu vale. E tutupu mai i le leona fafine ma le leona. O le ngata ma le ngata lele. Latou te avea latou o loa i tu o asini. Ma latou o i pona o kamela. I le nuu e lea o ngai a te ilatou. Awa o le fesoasoani o ai kupito. Wa lea o ngā. Wa lea i lava. O le mea lea na uwhaingo i nai o ia. O ra ava. Wa nofo i latou. O le nei. Alu ia matusi le nei mea i se papa i o latou luma. Ia tusi ai fo i se tusi. Ina ia tu mau ia so a muli. E whaavavau lava. A wao le nuu fo vale le nei. O le whanau pepelo. O le whanau e le mawhawhai o na whaalongo i le tūlafono Jehova. O e whai atu i tangata vaai. A watou te vaai. Latou te whai atu fo i perofeta. A watou te whaadi mai a te imatou mea tonu. Ina whai mai ia i a te imatou upu malie. Ina whaadi mai ia mea pepelo. Alo ese ia o tau i le ala. Ina o ese ia i le ala. Ina whaate ese i ne ia le paia. O Israelu i o mātou luma. O le mele ua whapeo na whetalai mai ai o le paia o Israelu. Ua utau te ena le nei upu. Ma ua utau whatuatua i le whasawa. Ma le whapio. Ma ua whalangolango i ai. O le mele a vea ile ne ia mi o le anga ia te outou. E peo se mea ua sofa i o le apa u. Ua oso mai i le pā maualunga. O lona solo e whaafua se i mai. Ua se e mo lava. E solo lava ia e peo na nutilili o le whangu na whaia e le whai ipo mea. Ua tu ine ni ia. E le whaasaoina lava. E le moa fo isi ta e ngā whangu i mea ua nutilili ia. E ati a e se afi ai le avanga lafu. Pe asu mai aini vai ai le vai eli. A wao lo whapeo na whetalai mai o le li o Jehova. O le pa ia o Israelu. O le liliu mai ma le file mue whaolai nai o tau. O le file mu ma le whaatua tua o lo o tau malosi lea. Au o tau le mawhawhai. Au o tau whai mai. E le ai. Ai sosola mātou i solo whanua. O le mea lea tau te sosola i lava. Wau tau whai mai fōi. Mātou te titi e i mea te lewa vave. O le mea lea te lewa vave ai i lātou o e tuli loa i a te outou. E sosola le toa awhi lea o inga le toa tasi. O lea o inga le toa lima tau te sosola i lava. Ina se i whaatoto ina outou e pei se whanai le tumutumu le maunga. Po se tanga vai le mea maualunga. Ai ui lava i lea. E whaatalitali ki eova ina i alofa fua mai a te outou. O le mele tūla iei o i alofa i a te outou. Awa o Jehova. O le atua e whaamasino tonu ia. Amu ia i latou uma o e whaatalitali i a te ia. Awa eno nofo le nuu i Siona Jerusalema. E te le toe tangi lava.
E matua lo fo o ia te oe pe a e alanga atu. E whaafofonga o ia. O na tali atu waile o ia te oe. E a watu ele li ia te o toule mea ai o le maa osi. Ma le vai o maua ma le tinga. E le toe le lafi o tou wa awao. Ai va ai atu o tou mata i o tou wa awao. E whaalonga fo i o tou talinga i le upu i o tou tua. Pe a tou a whiane i le tūtau matau pe a whei le tūtau wanga vale. E whape mai. O le ala lava le nei i o tou sāwa vali ai. Tau te whaleanga fo i le ufi a rio o tou tupua wata. Ma le ufi auro o tou tupua ua mea. E te lafo ina lava. E peiole i o le mai. E te whai atu fo i ai. Aluia. O na foa ile e iele timu i au saito. E te lulu inai i le ele. I le mamea e ai e tutupu mai i le ele. E tupu tele ma le lei. O le asole e tataa ai au manu i le ta angalau tele. O povi fo ima asino e ngā lulue i le lau ele. E a ai i lātou i me ai ua wha amasi maina. O le mea ua savilingia i le asu ma le ili. O atu maunga maululunga uma, ma maunga maululunga uma. E iaiva i ola ma vai tafe i le aso le fasitele, pe a solo i lalo olo. E a vea fo i le malamalama o le masina e pe o le malamalama o le la. O le malamalama o le la. E sautu a fitu ia e pe o le malamalama o aso e fitu. I le aso e fusi ai e Jehova le ngau olo na nuu. Ma fofo ina ai le manua e manu nua ai i la tou. Fauta, o loo a fio mai le suafo Jehova mai le mea mamao. O loo mbulo na toa sa, e telefo i le mu. Wa tutumbo na lau fofonga i le toa ta mai. O lona lau faiva foi, wa peisea i se afia ai tele. O lona manava foi e pei o se vai tafe uoso, e o i le ua. E lulu ainu e se i le lulu e whanoai. E iai foi le nguto le nuu, le whaangutu e whaasese ai. E ia te outou le pese, e pe ona whai le po, e whai e le tausaminga pa ia. E fia foi loto, e pe o le ua ili whano lana whangufangu. E o atu i le maungo Jehova, o le papa o Israelu. E whaafaalongo ina i Jehova lona si ufafonga silisili. E whaalifo ia le whaapa uifo lona a au. Ma le tele o lona toa sa, ma le mua o le afi ai tele, o le lolo, ma le awha, ma le ua toa. A wao le si ufofongo Jehova la fo iai asuria, na te taia o ia i le to'o. O mea umafo ia uia ne ai le sasa ua tofia. E whaatu mawina ia Jehova i o la tūlunga. E whaia ia matopa ma kitara. E si ia tu e ia le taua ia te ilato. O taua e lulu inai. A wā ua saunia tō feta talu ana mua. Ua saunia lava lea mea mo le tupu. Wana wha ama walalo ina. Ma wha vātele ina. O lona whaupuenga o le afi lea ma le whawhia e tele. O le manavo Jehova. E peio se tafe o te io. E wha amu inai.